سلام العزاز. Bon, الناس اللي عندها une acceptation à travers la plateforme Campus France, que ce soit une université connectée ولا عندها une acceptation de la part d'une école privée française non connectée ولا même Paris-Saclay، والناس اللي حابة une orientation ومساعدة في la procédure visa تاعها، دوك نوريلكم كيفاش تبوستوليو au niveau de la plateforme sdztravel.com. دوك نفهمكم les services et comment postuler. الحاجة الأولى، اكتب Google SDZ Travel، ادخل لل site sdztravel.com. واش دير؟ Première chose، لازم تفتح compte au niveau de la plateforme. تروح لل inscription، تعمر nom، prénom، l'email تاعك، numéro téléphone، و تكري un mot de passe وتكليكي على s'inscrire. كي تكليكي على s'inscrire، يلحقك un email de confirmation في la boîte mail تاعك اللي خيرتها. في هذاك ال mail عندك un lien، فيه lien، لازم تكليكي على ال lien هذاك باش تكونفيرمي ال compte تاعك في la plateforme. كيف تكونفيرميت ال compte تاعك في la plateforme، تولي تقدر تكونيكتي. تروح connexion هنايا، كي تدخل la plateforme تولي تدخل directement connexion، وب l'email تاعك وال mot de passe تولي تكونيكتي. الحاجه الاولى، لازم تكونفيرمي ال compte تاعك. Des fois ما يلحقكش tout de suite، des fois 2 3 minutes باش يلحقك. واذا ما لحقكش، vérifier les spams تاعك في la boîte mail تاعك، des fois يلحق في les spams. المهم، كي تدخل la plateforme، ما تروحوش comme d'habitude trouver mon programme. الناس اللي déjà بوستولات في la plateforme، que ce soit les écoles privées ولا Campus France، ما تروحوش trouver mon programme, d'accord? روح ال visa، parce que هنا نهضروا على la procédure visa. روح فيزا، دير faire une demande هنايا في visa, d'accord? Que ce soit في تليفون ولا بال PC، ما تروحش programme، روح ال visa، parce que هنايا orientation par rapport à la procédure visa. المهم، فيزا، بعد faire une demande، وبعد تكليكي هنايا تلقى France. Actuellement, on traite les dossiers visa étudiants que pour la France. Bien sûr, الناس اللي دارت les procédures تاعها d'admission, que ce soit la Pologne, la Hongrie, etc. Bien sûr, la procédure visa تاعهم حتكون موفرة ليهم. Mais الناس اللي ما دارتش les procédures d'admission في la plateforme, pour l'instant ما اجوتيناش، اجوتينا غير la France في les services visa. D'accord? Donc هنايا même درت Campus France وحدك ولا école privée وحدك، راك حاب une orientation par rapport à la procédure visa, une prise en charge complète، تقدر تبوستولي في la plateforme. المهم، donc كي تكليكي على France، عندك deux choix. اذا انت par exemple درت une école privée ودوك لازم تجوز على Campus France و le remplissage la boîte Pastel، و تسمى لازم تجوز على Campus France, d'accord? تما فيها تجوز على Campus France. هذا هو le service اللي تبوستولي ليه، visa et procédure Campus France. Donc الناس اللي دارت école privée ولا Paris-Saclay وجابت une admission hors Campus France, donc لازم لهم une orientation par rapport à la procédure visa plus la procédure Campus France اللي حتندار لهم ال remplissage la boîte et cetera. Donc voilà. والناس اللي دارت école privée وحدها وزاد دارت Campus France وحدها، فراتها مع Campus France، تقدر تبوستولي directement orientation par rapport à la procédure visa وحدها. كيما الناس اللي دارت، اللي عندها une acceptation via la plateforme Campus France، تبوستولي directement هنايا visa, procédure de demande visa d'études، هنايا le deuxième. هذا الناس اللي دارت Campus France mais c'est bon، جازت على Campus France. Donc en résumé، الناس اللي ما لازم تجوز على Campus France ولازم en plus لازم دير فيزا، هذا هو le service. الناس اللي خلاص دارت Campus France وعندها acceptation وفراتها مع Campus France، postuler لهاد le service visa وحده. Donc انت كي تبوستولي هنايا، حي l'orientation حتكون uniquement في ال visa, d'accord? في ال visa uniquement. هنايا Campus France, remplissage la boîte et cetera. المهم، donc انت عندك par exemple une acceptation via Campus France، راك حاب orientation visa، هنايا جيت postuler، عندك les services. Déjà service عندك déjà، حاجه الاولى، la plus importante, l'étape la plus importante في l'orientation, c'est déjà l'orientation par rapport à dossier à fournir و les garants اللي تخيرهم. La plupart عندهم un ou plusieurs garants، و des fois يعني le point le plus sensible هو هذا، le choix des garants. Donc كي تبوستولي في la plateforme، تكون عندك un agent اللي يعيط لك ويكونتاكتيك via la messagerie باش déjà تخير les garants تاعك، شكون اللي ديرو، شحال دير من garant، شكون اللي تيفيتيه، شكون اللي تاجوتيه et cetera, d'accord? Déjà هادي حاجه première orientation. ومن بعد orientation par rapport à l'hébergement، اذا عندك hébergement ولا دير réservation d'hôtel, essentiel l'orientation par rapport à l'hébergement تانيت. وفي ال dossier financier, comment organiser ال dossier. Les documents à préparer, واش لازم يدير لك le garant, c'est-à-dire c'est du cas par cas. L'orientation visa ما فيهاش orientation spécifique, c'est du cas par كل واحد وكيفاش، كل واحد وال dossier تاعو، كل واحد les garants تاعو، كل garant شحال عنده في ال compte، شحال يخلص، est-ce que يقدر يدير relevé وما يقدر. كل étudiant ال cas تاعو, donc ça sera une orientation personnalisée. ثم يكونتاكتيوك، يعيطولك، يعطي لهم كاع المعلومات على les garants تاعك باش يقدر يورينتيوك. و bien sûr عندك la rédaction des lettres explicatives, que ce soit le dossier financier, le dossier d'hébergement, les formulaires, toute la procédure de A à Z, d'accord. المهم هنا les services تلقاوهم هنايا كامل, OK. صح, c'est bon. راك حاب تبوستي sur la plateforme, tu veux une orientation, تجي هنايا دير cliquer على postuler, postuler maintenant. هنايا تعمر nom, prénom, l'email, واسمو التليفون، واسمو la date de naissance, l'adresse, suivant. هنايا le dossier هنا ما تبعتوش هنايا حتى من بعد, donc pour éviter هذيك مع la plupart ils savent pas واش من ال dossier à préparer. Donc c'est le but à l'orientation, c'est le but de l'orientation, c'est déjà d'orienter par rapport au dossier. Donc ما تسحقش تبعت حتى dossier مع الاول في la plateforme قبل ما تبوستولي. المهم donc cliquer على suivant. من بعد عندك trois modes de paiement, d'accord. Par rapport à la procédure تاعك عندك trois modes de paiement, soit par versement اذا راك بعيد ما تقدرش déplacer au niveau du siège تاع la plateforme اللي جاي في تيزي. Donc par versement واش دير؟ تيليشارجي هنايا les coordonnées en rouge, les coordonnées BDL، ومن بعد تروح دير un versement au niveau de la BDL، ماشي CCP ولا BN، لازم BDL. لازم تروح la BDL، تيليشارجي هاد les coordonnées هنا بالاحمر، تقول لهم راني حاب ندير versement. كي دير versement يعطيك reçu، هذاك ال reçu تصورو بالتليفون، تجي لهنايا télécharger وتيليشارجي ال reçu هذاك ودير confirmer votre paiement, c'est bon. Une fois كونفيرميت le paiement، 48 heures من بعد تاكتيفا لك la messagerie هنايا. Donc نفهمكم les trois modes de paiement قبل ومن بعد نفهمكم على la messagerie. Soit عندك par rendez-vous، اذا حاب تجي au niveau du siège تاع la plateforme تحكم rendez-vous اللي يساعدك، la journée اللي تساعدك، و تكونفيرمي ال paiement، يلحقك في ال mail تاعك l'adresse GPS و la date هذيك باش تجي au niveau du siège جاي في تيزي وزو، تقدر تجي تخلص sur place باش تاكتيفي لك la messagerie sur place. اذا عندك une carte bancaire Visa ولا حد عندك واحد في l'étranger حاب يخلص لك، ولا تقدر تخلص ب carte Visa، ماشي carte CCP ولا carte Visa، تقدر تخلص ب la carte Visa تاعك. اذا راك بعيد ولا ما ماكش حاب déplacer وعندك carte Visa، تقدر تخلص la carte Visa. المهم une fois par exemple خيرت par versement، une fois تيليشارجيت reçu، 48 heures من بعد تاكتيفي لك ال messagerie. تكون عندك هنايا une messagerie في ال compte تاعك، لازم تكون connecté، ماشي لازم تكون، كي تكون déconnecté ما عندكش messagerie، لازم connecté في ال compte. المهم تكون عندك une messagerie هنايا، تكون عندك هنايا une messagerie اللي تكون en contact direct مع l'équipe اللي qui prend en charge ال dossier تاعك فيزا. تولي تهضر معاهم هنايا، تبعث لهم ال dossier، تبعث لهم les informations تاعك باش يوريونتيوك et cetera. تولي هنا la communication تندر au niveau de la messagerie. Donc il faut toujours toujours vérifier la messagerie تاعكم على les messages et cetera كي يلحقوكم, OK. اذا عندكم سؤال ولا تقدر تكونتاكتيو la page Instagram sdz.travel pour plus d'informations. المهم normalement راني فهمتكم كلش كيف تبوستولي في la plateforme، تاكتيفي لك la messagerie، تما تبدا الاجراءات تاعك. وبالتوفيق للجميع ونتمنى لكم كامل تجيبوا الفيزا تاعكم.